Bhín rian a rincas sa spéir an leantán glas chuidóir nuh, nuair a bhalig céile, clán, córsan agus cordil an a chéile, chun slán a gágant ag gníomhaí Gaeilge Tomás Ó Monacháin. Tangólaí tréan agus tíiseach agartha, ní ra fuacht ná fatís tam an fód a hasamh son na físne, sa Gaeltacht nó ina chair dúchas béal feriste. Falsan é bhí an, gur duine bhí an na léirí dúin mar dúirt an piersach an ráiteo róin, agus gur chodí se le na heagbhil agus a chur a deagbhil den phobal. An dóil leis a Gaeilge dhéanamh ina teangaí bheá den phobal ar fad, agus nar leor policy réaltas ar bé leis a Gaeilge chuirt sláán. Bhí sé sésta lóirte má, ní raibh eagla bíar tám, agus me bhí nírin ní garú a bhí sí me deirsid a searú agus ní rogla bít ar tám ama bí a nírin inse. Fear léanta láidir lách, córsa cinálta cárach agus cóluadar ceol galgáireach granúr. Bhí sé dínta dílis an choltar agus was a bataíad miltna chuir sin ortadaid was gus rud vítas géirí chun an tásaí. Hí meh sénta jazz hí sim ór i gibhán an sa cheol sína sé ríis bríd. Bhí sé dínta mácanta mar chosta mar chaithí mar hanig sé níos go dín chauntar chumne go míhuain agus bhí romí he ríd rom agus círií dú agus go dé. Na hagus sin de go rahaine sé sé máguar an mór go. Téile huasul múinte mácanda a deachar a léide a hórtnéil. Na má cóisiir ar a bhile, carúthart a tám agus bríd, béide an sin. Na má fáir a bhile, bheit a teithre le rahainte agus scum go ddíhí gáil bhí tám agus brídin sin. Fers nasta sefdúil sciúil Ó Monachéir, agus ferrich mead graim an ghlamaig ar chredamh agus ar a rágáil bríd go deir a héil. Mar a hasa se agus mar a hasa se an cuasa agus mar a chrid se an cuasa, mar a chrínne se agus mar a chaine se an ciriú. Éthar cheansa a chráir, agus a éthar mór na bógaí ní deasa. A táid miltena buíoch agus bráúil is a tíal a chaitú an ar measc agus na suailcí a lig a bhromtúáin. Calú sa grógat.